Als in mij kwaad maken, heilig zo maar. In zal weet ik moet bannen toe in. Als in mij kwaad maken. En ik praat ernstig. Alles zal zien wanneer ik heilig. Alles is niet tranen, is in mijn oren. En dat is net een tijdje als het weer alles oog. En dan praat ik weer samen alles samen. En dat weet je wanneer ik heilig. Soy muy llorón, porque soy súper sensible y, por ejemplo, yo veo a un niño que le está pasando algo y me pongo a llorar. Ahora me estoy acordando y casi se me salen las lágrimas. Sí, soy muy sensible. Geweint? Wann ich das letzte Mal geweint habe? Weiß ich nicht. Also das ist, wo ich sage, ich halte aus, ich bin ein Mensch in einer Warteposition, in einer Warteschleife und wenn auch die Freude gerade ein bisschen wenig ist, ich weine nicht. Je peux pas me rappeler, mais je pense que je pleure presque tous les jours. Pour moi, pleurer, c'est pas faire couler les larmes. On peut pleurer intérieurement. Donc je pleure toujours chaque fois que quelque chose m'offense. Ça, je ne me rappelle pas parce que je suis quelqu'un qui pleure. Justement, ce matin, j'ai été voir l'ophtalmo. Il m'a dit qu'il faudrait que je pleure parce que j'ai les yeux secs. Normally, I don't want to. عيلتي أنا بوديجارد. الحزن مثلا إذا أنت شريت صفقة تجارية وبعدين بعتها بأقل من السعر الواحد يشعر بالقلق. Mimi nilikuwa nalia ni wakati au labda nimekosa na tandikwa au nimeshatandikwa nalia, au kuna saa ingine kama nimepoteza mifugo nakuja nalia, najua nakwenda kutandikwa na baba. 我上一次哭应该哭得很响，应该是在读书的时候。那时候可能是读书成绩不好，家里给我们的压力也比较大，成绩单下来实在是太差了，就回去又怕父母骂打，就哭。La última vez que he llorado, no recuerdo, no suelo llorar. Soy una persona muy fría, todo el mundo me dice, y pues no sé, tengo sentimientos, supongo, por ahí en el fondo, pero no suelo llorar. No lo recuerdo. Oh, it's very easy for me to cry. I'm Cuban, of course. I'm Spanish. I cry at the drop of a hat. Like weddings. We're going to a wedding this weekend, and I have to put hankies in my purse because I know I will be crying all through the wedding. Weddings make me cry. Yeah. Oui, le jour de mon mariage, oui, parce que je m'étais juré d'être impeccable, parce que j'avais passé 1 heure chez l'esthéticienne, donc c'était clair qu'il fallait pas pleurer, quoi, il fallait faire attention. Et quand le maire nous demande des questions hyper importantes, et ben là je craque. J'ai dit oui quand même, mais bon. Mais c'est dur de se contenir, mais c'est de bonheur, ça aussi, voilà. Si je pleure, les larmes, c'est vraiment de bonheur, c'est super. L'ultima volta che ho pianto è stato quando all'ospedale ho visto l'ecografia di mio figlio. E lì ho visto un cuoricino che batteva e ho pensato che un po' batteva anche per me, quindi ho pianto. The last time that I really cried was the death of a pet. I had a little dog for 14 years that I rescued from the Animal Rescue League. He was a little Shih Tzu and became part of my very small family, and I had to put him to sleep, and it was the hardest thing I've ever done in my life. Last time I really cried heavily was when my dog died. My dog was my best friend for 9 years. I raised her since she was a puppy. When I moved into a different state, she was the only friend I had, the only, not person I knew, but only being I knew when I got there. And she went everywhere with me. La dernière fois que j'ai pleuré, c'était le jour où j'ai perdu
ma vache, qui m'est très chère. La vache avec laquelle j'étais tout le temps. Presque qui était tout pour moi, mon ami. Je ne dormais pas sans cette vache-là. C'est le jour où cette vache-là est morte que j'ai pleuré. Последний раз я плакал сегодня на пробах для фильма по роли. Я расставался с человеком навсегда. И, естественно, я плакал. Потому что я никогда больше его не увижу. لا اللي بيبكيني لما الاقي موقف قدامي حزين وممكن امسكش دمعتي لو اتفرجت على مشهد في مسلسل او فيلم او اي حاجه حزين اعيط واحزن على اللي قدامي مع ان بتبقى يعني مسلسل وعارفه ده تقليد يعني ما بتبقاش حقيقه بس تحسي كده التصوير والممثلين بيعملوا حاجات مش عارفه بتاثر فيا انا وبعيط وبحزن عليها. Chaque fois que j'entends l'hymne national, j'ai les larmes aux yeux. C'est plus fort que moi, j'ai les poils qui se redressent et j'ai les larmes aux yeux. C'est plus fort que moi, c'est comme ça. Voilà. I find it very difficult to cry about things that have to do with myself. Like, I don't have a great deal of access to my own emotions, but things like films or children, something that's beautiful makes me cry. So today in the newspaper, they are publishing great speeches of the world. And they published this speech by Martin Luther King, you know, the one that I have a dream. And I read it today and I cried. Ya bazen genelde üzülünce ağlamam aslında. Mutlu olunca ağlıyorum böyle güzel bir şey gördüğüm zaman ağlıyorum böyle. İnsanların bir araya geldiğini gördüğüm zaman bir şekilde ağlıyorum. Bazen müzik dinlerken tamam bazı parçaları dinlerken öyle bir enerji çıkıyor ki o parçadan. Gerçekten ağlıyorum ama üzüntüden ağlamam, mutluluktan ağlarım. Bir de bazen mesela bu şeyden sonra olmuştu, depremden sonra da burada olmuştu. İnsanların bir araya geldiğini gördüm. O depremden sonra herkes böyle yani hiç tanımadığınız ve normalde hayatta sizle sohbet etmek istemeyen ve yüzünüze bakmayan ve kötü konuşan insanlar o zaman bir araya gelmişler. O zaman bazen böyle öyle toplumsal büyük şeyler olduğunda böyle duygulanıp ağlıyorum ama mutluluktan ağlıyorum genelde. Üzüntüden pek ağlamıyorum. Daha çok sinirleniyorum yani. Üzüldükçe bu aralar. Pek üzüntüden ağladığım olmadı. Ya juga yang terakhir menangis ya boleh kita katakan hampir seluruhnya ya waktu terjadi bencana gelombang tsunami ini. Inilah, jangankan kami ini menangis atau saya rasa seluruh umat manusia yang melihat pantauan TV yang dipancar negara dari bumi Tuhan atau Allah ini turut menangis melihat kehancuran yang kami terima. Ngiye kubera igihe kinini cyagiye kimbaho cyo kurira ubu mu myaka ibiri ishize numvise ngomba kwihanagura amarira ndavuga ngo nta kintu kizongera kundiza nta n'ikintu kizongera kumbabaza kubera ko igihe narize kirahagije nkaruzi niyo wambwira ibimeze gute numvise ko amarira nyahoze ariko nanone ikintu nirinda cyane ni ukumva ahantu indirimbo z'icyunamo cyangwa icyunamo cyageze nirinda kujya aho abantu bari nirinda kujya ahantu icyunamo cyabereye cyangwa se mu kimwe ntega amatwi radiyo kubera ko biba biri kunyuraho nibyo nirinda cyane kuko bita bingarurira bya bindi bikantera kurira ku buryo nshobora no guhagarara gutyo ukabona amarira araje nta muntu mvugishije nta muntu unkubise nta muntu ntutse amarira akaza ibyo nibyo bijya bindiza gusa ibindi byose biwe niyo wantuka ukantera agahinda ukagira gute ukanyikisha inzara sindi nta kibazo ក្នុងមានអារម្មណ៍ថាកូនច្រើនហើយខ្សត់អត់ខ្លាចចិញ្ចឹមកូនមិនបានរស់ហើយក៏មិនមានមុខមាត់ដូចគេខ្លាចគេដៀលតម្រេះវិជារបស់ខ្លួនយើងព្រោះយើងចេះដឹងដែរតែចេះតែសម្ដីនឹងការយល់ដឹងនៅក្នុងគំនិតតែខ្វះជាគ្រឿងសថាការដូចជាលុយកាក់របស់របរសម្រាប់ប្រើប្រាស់ในបច្ចុប្បន្នតែមានអារម្មណ៍ថាដូចទោះចិត្តនៅក្នុងខ្លួនតែក៏មិនជាចំណែននិនទានណាទេគឺទោះចិត្តខ្លួនឯងតែម្ដង然后我会看到感动我的人我会哭我会看到一个老人家正在捡破烂然后在比如说在推那个上坡的时候会让我哭
因为那种是我想到我父母亲那么辛苦哈，然后为了要让自己的小孩子读书，去做那种非常的劳力的工作，我会想到是那样的状况。所以当一个比如说一个很老的人在捡垃圾，在努力的工作的时候，他可能为了某一个愿望要去实现。虽然他可能体力已经不太足了，不过他那种求生的欲望会让我感动，所以我会哭。اللي تفكرت فيها تاع آخر مرة باش بكيت فيها زي كنا مجمعين واحد الجمع وكاين المذاكرة وتفكرنا داكشي ديال الوالدين داو حاجات كيحط على الوالدين ما حسيتش أنا براسي حتى بديت كنبكي يعني ما شبعتش ما خلوني صغير وبديت كنبكي هي الحياة ديال البكي بديت كنبكي. وعندي دائما سنويا في يوم عيد ميلادي كل عام 5 ديسمبر أذرف دموعا من حيث لا أدري. طب ايش السبب؟ هيك انفعالات أشعر يعني أستطيع أن أضع شريط يعني سينمائي بذاكرتي أسترجع فيه ذاكرتي وطفولتي وحياتي ومسيرتي. أبكي لا أدري فرحا حزنا لا أعرف سببه. La dernière fois que j'ai pleuré, je pleure quand même assez souvent parce que je me sens seule. Je pleure assez souvent quand même parce que je me sens seule. Mes enfants sont partis, ils sont plus là, ils sont au loin, ils sont sur la côte. Je me sens vraiment seule quand je suis à la maison. C'est vrai que quelquefois, j'ai les larmes qui viennent. Je me sens triste. No se me hace mucho llorar. No lloro mucho. De hecho, hay de tener como un año que lloré, pero lloré por impotencia. Fue un día de mi cumpleaños que nadie de mi familia se acordó de mí. Fue la única vez que lloré, pero lloré por eso, porque no me hablaron. Pero de ahí soy feliz. Je me souviens de la dernière fois où j'ai pleuré, c'est quand j'étais en tête-à-tête avec ma mère et que j'étais en train de lui lire une longue lettre que j'avais écrite à son attention et qui était pour officialiser le fait que je préfère les garçons aux filles. Voilà. Et en fait, c'était pas ça qui nous a fait pleurer. Ce qui nous a fait pleurer, c'était le fait que je devais m'adresser à ce qu'il y avait de meilleur en elle en essayant de sortir de moi ce que j'avais de meilleur et rompre cette fameuse pudeur qui nous prend à la gorge comme ça chaque jour. Et là, il fallait tout casser. Alors, nerveusement, c'était dur, je crois. Et il y avait beaucoup de tension ce week-end-là. Et je crois que les pleurs étaient une libération de cette tension. La dernière fois que j'ai pleuré, c'est quand j'ai quitté, entre guillemets, mon concubin. Et j'ai vu mon erreur. Et je suis revenue. La dernière fois que j'ai pleuré, c'est le jour où j'ai appris que mon mari me trompait. J'ai vraiment pleuré. Là même, je suis même émue. Mesmo sem querer, as pessoas choram, não é só as mulheres nem qualquer coisa que chora, tudo chora. Costuma-se dizer cá em Portugal que só nos choram as pedras. Yeah, I cried some difficulty at home, of course, but I have a difficulty to cry also. I never cry in front of people. If I'm sad, I go in the room, I close the door, and then I make myself cry. But I'm not a person who cry outside. I feel shame of it, to cry, the truthfully saying. Non, jamais. Moi, je suis un vieux militaire. Je pleure, comme on le dit en Afrique, dans mon cœur.
Mais le jour du départ de ma vieille, j'ai tenu jusqu'à l'achat de son cercueil où j'ai fait les prêts bancaires et puis tout mon service m'a entretenu, m'a soutenu financièrement. J'ai tout fait. Mais au moment où on l'embarquait pour amener à la tombe, elle devait quitter sa demeure. Alors, je n'ai pas pu tenir. Mes larmes ont versé, bien que je sois un vieux militaire. Mon dernier jour, j'ai pleuré. 我上一次的哭是在5年前，我爱人生病的时候。但是这个哭，我作为一个男人啊，中国的男人特别有一种讲究，他不流泪的。这个哭是在心里的哭，这个哭是很不容易的。我这个人很坚强，从来不哭，也就是说从来不流泪。但是心里的流泪，人家不知道。我父母生病的时候，我也在心里流泪。但是还有一种我是流泪的，有时候看电视的时候，看到情景激动的时候、感人的时候流泪。但是这个流泪是外向的，他的真正的眼泪流出来。但是这个流泪和心里的流泪，它是不是一个层次上的？就这些。 ما كان يوم عندي في الطفوله ولا يوم الظهر ما بكيت حتى لو يذبحوا العالم من يمين ومن يسار لا انا اقتنعت ان هذا قدره الله في خلقه سنه الله في خلقه وانا مقتنع بالشيء ذا. La dernière fois que j'ai pleuré, je ne me rappelle pas parce que même pour la mort de ma fille, je n'ai pas pleuré. C'est une chose que je ne sais pas faire, c'est pleurer. Je ne le montre pas, c'est l'intérieur. Et ça fait mal. Làm chuyện vậy nhà bà mày, ba hai chỉ chụp chụp phần này để ba đấy, có chuyện vậy thì nhà bà mày, ba hai chỉ chụp à, thì nếu lấy bằng vậy mà nó cá làm, bù phum, có chuyện nhà bà mày, cá ta lên đi tìm mày, thì chỉ tìm tới nhà bà, cá ta lên đi tìm mày, thì phải chụp lên đây nhà bà, lấy ba cá ta lên đây mày, thì chụp lên nhà bà. J'ai grandi toute ma vie avec des brutes. T'imagines si un jour je descends en promenade, quelqu'un me raconte quelque chose, je pleure. Tu te rends compte? Même dans mon quartier, je peux pas pleurer comme ça, dans la promenade, tout ça, je suis quelqu'un d'émotif, mais obligé, je suis obligé. Je me rappelle d'une histoire, il y a le chef de détention qui me disait Sabi, t'es quelqu'un de 90% de bien, mais il y a 10% qui vont pas très bien dans ta tête. Mais je lui dis, ici il faut les 10%, il faut le masque. On est obligé. Si on monte pas les dents, on se fait monter dessus. أول شيء إحنا كلمة البكاء هذه شوي عندنا ما تزال نوعا ما غير محببة. لا أعتقد أن البكاء خلق لنا يعني، فبالتالي أعتقد أنه ممكن أن نحزن، ولكن البكاء بمعنى البكاء هذه الكلمة لا أعتقد أن هذا مكانها. Da, bărbații nu plâng, într-adevăr. Un bărbat când plânge este ceva suspect în fața lumii, pentru că bărbatul este cunoscut ca un leul junglei, da, e bărbat și nu are voie să plângă și nu are voie să plângă. Dar eu am devenit șoarecul junglei, nu leul junglei. Deci și eu am de ce să plâng. Nu mă simt bărbat, eu deja mă simt țânțar, nu leu. Yomរឿងកាត់ទុកយំដែរណាខ្មោចប្រព័ន្ធខ្ញុំខូចត្រូវខ្ញុំយំដែរយំមករឿងបញ្ហាការធ្លាប់គ្រួសារនៅជាមួយគ្នាដល់គាត់បែងចែកទៅហើយគាត់ទៅមុនខ្ញុំក៏នៅក្រោយសំណោះទៅនឹងអោនថើបខ្មោចនេះទៀតខ្ញុំអោនថើបប្រព័ន្ធខ្ញុំនិយាយរឿងប្រព័ន្ធស្រក់ទឹកភ្នែក C'est la perte d'un être cher. Mon cœur a saigné. J'ai pleuré chaudement. Et pendant que je pleurais, je sentais que je me vidais. Je me vidais d'une amertume. Et on m'aurait empêché de pleurer, que ça ne m'aurait pas rendu service. Wann habe ich das letzte Mal geweint? Ja, am Grab meines Kindes. Und das ist noch nicht so lang her.
La dernière fois que j'ai pleuré, ouais. La dernière fois que j'ai été émue, c'est il n'y a pas tellement longtemps parce que j'ai vu quelqu'un qui m'a fait penser à ma maman. Désolée. Elle est décédée il y a 3 ans d'un cancer suite à une chimiothérapie et il se fait justement dans mon boulot il y a 2 semaines. J'ai vu quelqu'un qui m'a fait penser à elle. Je pense qu'elle devait être dans les mêmes circonstances qu'elle, en ayant une chimiothérapie, en n'ayant plus de cheveux, plus de sourcils, un foulard sur la tête. Et c'était dur parce que j'ai vu chez elle, dans ses yeux, la même force que celle que ma mère avait, mais qui ne l'a pas sauvée. Donc oui, j'étais émue. En même temps, je n'ai pas pleuré parce que voilà, c'était mon boulot et que j'ai appris à vivre avec. Et la vie continue. Mais je pense que le dernier moment où j'ai pleuré, c'était à ce moment-là. Et peut-être maintenant. Wakati mwanangu alipokosa kwenda shule, nimemlipia karo. Quand on arrive à pleurer, c'est déjà beaucoup. I go in the room, I close the door, and then I make myself cry. La última vez que lloré fue antes de ayer. Geweint habe ich, nachdem mein Mann hier am 1. März gestorben ist. All the time. I could start crying right now. Não é fácil. Exteriorizar sentimentos complicado, é difícil. Pour moi, pleurer, c'est pas faire couler les larmes. On peut pleurer intérieurement.